Jangan ke mana-mana. Nonton terus Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Dari vlogger. Yeay. Terima kasih kepada Dewata Channel sampun meliput karya duéné driki. Titiang atas nama penglingsir Puri Tati Api, pesengan titiang Anak Agung Gedé Semara Jaya. Titiang putra keempat dari almarhum Anak Agung Gedé Rai dan almarhum yang titiang mangkin laksanakan plebon tanggal 13 Desember niki. Kemarin beliau adalah sosok pemimpin di mana beliau telah mendirikan banyak sekaa dan membina-membina di banjar-banjar dan di kabupaten di luar daripada Gianyar. Dia adalah sosok pendidik. Dulu setelah tamat SMIA, dia ngajar guru agama di SMP Santa Yoga Pejeng. Setelah dia selesai mengajar di SMP Santa Yoga Pejeng, langsung di SMA Santa Yoga Pejeng, dan beliau menjadi dosen di Universitas Warmadewa. Ketika dia menjadi dosen di Universitas Warmadewa, banyak langkah-langkah dan kegiatan yang mereka lakukan di luar daripada konteks jurusan beliau adalah arkeologi. Dia selalu meminit seniman-seniman dan hidup berkesenian di Warmadewa, di Unhi, dan di banjar kita sendiri. Dari tahun 85 sudah diboyong untuk mendapatkan suatu panel juara, menjadi juara satu di se-Bali yang beliau almarhum pimpin Sekaa Gong Eka Santi. Sekarang terakhir beliau menjadi dosen di pasca sarjana sesuai dengan gelar. Dia gelarnya adalah doktor dan banyak juga berkarya di adat-adat, contoh ring Pura Masceti, ring Pura Tapsai, taler ring, napi wastane, ring pura ring Renon. Beliau sangat dicintai sama masyarakat adat karena punya jiwa sosial yang tinggi, baik secara masyarakat maupun secara individu. Beliau selama hidupnya selalu berbuat baik, tidak pernah menyusahkan orang lain, dan beliau sendiri ingin semua orang yang mengikuti beliau menjadi sukses sesuai program beliau adalah sukses dalam hidup, dan prinsip hidupnya adalah hidup sesuai dengan kemampuan. Dalam acara plebon niki, titiang ten lali taler matur suksma ring Ida Dane Kraman titiang niki ring Banjar Tati Api, santukan saking Ida Karya tahap demi tahap sampun mamargi antar, taler ring Ida Betara, ring Ida Sang Hyang Widi, taler titiang ngaturang manah suksma, ngaturang bakti, santukan karya niki sampun taler mamargi antar, nenten wenten kapiambeng napi, sakadi suasana mangkin cerah, Sapunika taler pamargi almarhum Anak Agung Gedé Raka cerah, sama sekali nénten wénten beban ketika beliau meninggalkan keluarga setempat. Inggih, wantah sapunika minab kirang langkung salami Ida kantun murip ngayah ring pakraman taler ring sajebag jagat Bali, ipen-ipen ngayin napi wastan nika Pesta Seni Bali. Banyak sekali, napi wastan nika, investasi beliau untuk memajukan jagat Bali. Yén wénten pamargi nénten manut ring kayun, titiang saking keluarga besar Puri Agung Kerthi Api nunas geng rena pangampura pang banget pisan. Inggih, wantah sapunika prasida titiang matur nguningayang ring para pemirsa sareng sami. Dumugi saking tolok ukur terakhirnya niki mangkin, Anak Agung Gedé Raka menjadi tauladan bagi generasi para seniman dan peminat, napi wastan nika, pelaku adat, punapiang adat duéné mangda kukuh. Inggih, wantah sapunika atur titiang, titiang sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Thank you.